Hello, ripengrang, sakantikon chingchia, ia angni gitalgipa update-ona. Da·alba aro mangsa viral video ra·baha, na·song jeko phone screen-o nikna gita man·enga, da·alni viral video ian aromo. Saksa ia me·chikma aromo, ia Bangal baksa rokgipa, ia bilongen viral ong·e ia video-ba, na·song video-ko bonenge nibo, skip dakabo mo, skip ka·ode ma·sijawa na·songba, aro indike dakgipa manderangko jeko agana nanga, na·song aganbo mo. Iarangko rume manemung namchikam ka·e donggipako rume manemung, bisongna dawa rama rama rona on·enga aro ia tin doke doke mala on·ga maiba on·emung, bisongna rona on·enga aromo. Ripengrang indike dakgipa manderangko na·song jeko agana nanga comment box-o aganbo mo sakantian, aro skip ka·gija nibo sakantian, skip ka·ode ma·sijawa mai ong·a ong·kuja mo. Hai dakode an·ching sakantian joljol ia video clip-ko bonenge nikuna mo. Hai sakantian nibo angaba mobile-o nigen na·songba nibo mo. Hai. Nibo ripengrang. Indike dakgipa manderangko maiko agangen mo. Aiao, ia me·chikmakoba maiko agangen. Aro ia Bangalrangkoba maiko agangen. Da·ororode viral video ong·oba ia indike dakgiparangan aromo. Bilongen viral ong·enga mo. Kali ia me·chikma, maia, pante, iarangan aromo. Maiko agangen. An·tang an·tang ma·sina nanga mo, an·tangni songsar donga. Dawa nibo bia mai ong·jok. Ia namgija kam ia namo. Aiao. Namgija kam ka·na re·angemung, dawade bisongniba. Ian aro ulta dake mai ong·jok dawa. Bisongnide dawade mai ong·gen aromo. Songsarde iade borbad ong·gen mo. Ripengrang na·song jeko agana nanga comment box-o comment ka·e iangbo aro angnaba on·cha daksike iangbo mo sakantian. Aiya, maiko agangen aromo ripengrang. Na·song video-ko nien ma·sigen mo. Indike dakgipa manderangko maiko agangen na·song comment box-o agane iangbo. Jeko agana nanga mo. Nama namgijako jeko agana nanga agane iangbo aromo. Hai, dakode, an·ching joljol mo.